So, ayun, kabalo na kayo. Ang ano to, wala ko nakabalo. So, ayun. Tara! Tara, guys. So, kusina lang natin, hindi lang natin patugayan. Ano ko eh. Bra lang naman, di. Bra lang, di. Abi ko bayo. Napang tulog. Pero bra lang naman. Pang ina. Guys, so, ayun. Ano ba to? So, ayun. So, tatlo na. Tatlo na, guys. Tatlo na nag-upload. So, ayun.